Nie wiem. Odliczany pewnie. Dobra, cicho. Napisała Esa. Palimy telefon. Czy spalił? O fu. A śmierdzi. Nawet jeszcze tu i zostało. Weź tą rękę. Ale jebie. A, Frank mnie znowu jebał. Ale jebie. Fuj, Spalonym ekranem. ale to śmierdzi. Mogliśmy włożyć to do środka tego kręgielka. Tu właśnie się spaliło z 500. Kurde, musisz. Ale co się tak lampisz? W mordę chcesz? O, jak to Na pierdoli. rekolekcję won. Kopyta ci walą. Na rekolekcjach nie była! Uciekła! Spieprzaj to ty. Dobra, ale ty gonisz. No i co? Rekolekcji dla chuj. Wiesz,